Néstor Techau, mi poeta favorito de Buenos Aires, Argentina. En sus libros hay una foto de una garza en un lago. El poemario se llama El azar del viento. Entre nudo y nudo habita el vacío. María Eugenia Manrique. En todo movimiento de la naturaleza existe una partitura inaudible al hombre. A pesar de la oscuridad, los brillos secretos del agua replican otras galaxias. Los insectos amplifican su forma, los tiempos se expanden, la esfera en el aire se sostiene con el viento, no se puede tocar. Las estrellas, al perder su luz, llegan al fondo de la tierra sin que podamos verlas y renacen como flores. ¿Y los árboles?, preguntó el niño. El hombre le acarició sus cabellos. Una mujer desata nudos en el aire, al costado el río y la garza ignoran el silencio del hombre que observa. Detrás del viento el azar escondido sopla. Por los agujeros de la noche una brisa desata también a la luna roja que juega en la marea y por su cintura la hace volar delante del sol. Al desatar los nudos se forma un pequeño remolino, los sostenes invisibles del viento en el agua. Aprendí a reconocerlo, pude salir de él. Era un remolino muy pequeño, volvía una y otra vez, sabía permanecer. Develar la inmediatez, atravesar la hora, hacerme extranjero, soltar la flecha lejos y que vuelva con el niño. Sacar el mar de adentro, el acople copernicano, la letanía, el viento desaforado en la conciencia. Ocupar la vastedad mínima del caos, confinarme a lo leve, dejar solo un resquicio de certeza. En los tobillos inmersos el río media. Elige el alba a la noche. Las hojas que flotan empiezan a subir hacia el cielo. Un viento desde abajo las saca del agua. Un halo inusual nivela los vientos. Un velo traga luces de seda, me aísla en un borde. Una sola luz es suficiente para cegar al hombre que observa. En esa casita de cristal pegada al río confluyen matrices involuntarias atribuidas al azar. Aristas de mercurio donde respira la garza, esa es la pregunta. Desde el puente se confunden los colores de la noche. Un espejo articula recuerdos infantiles. Todo parece quieto salvo las luces,
partículas de cielo ingrávidas infectan el planeta. Construcciones subterráneas que se gestan, canales dorados a donde lo que nos separa es la tierra endurecida por el sol, el abandono de los pájaros, lo efímero del agua que se desliza, las demarcaciones provisorias del vacío. Cuando la marea sube solo queda la matriz de mis sueños, el mapa de las estrellas cautivas, la quietud anhelada. Un hilo del viento, una galaxia perdida, una bandada de pájaros naciendo. Pájaros de seda trasluz, de amarillos infrecuentes. Bajo las ramas de un puerto, teatro de sombras. Cautivo de un viento prensil, un lazo levantó la brisa, antes de tocar el río enredó a una llama. A pesar del velo crece entre las flores a la orilla envuelta por dos nudos. Nadie mira esa pequeñez entre tanto paisaje hasta que alguien resuelve el haiku. Ya no sabe ser libre y perderse entre las otras ramas, crece ignorando los nudos que la aíslan, a la espera de una noche en la que le corten sus ataduras. Y todo vuelve a ser como antes. Las hojas tapadas viven como el hombre, como adherencias difíciles de detectar. Cuando se hacen visibles son alertas. Si no tuvieran esos rizos no me hubiese detenido a mirarlas. El azar del viento se parece al amor. Esa llama en el aislamiento se recubre de belleza transitoria. Es un espejo del hombre. Me acerco a la llama contigua, al equilibrio. Amanece en fragmentos. Hay algo que se mueve más lento que el hombre. Meditan los hombres. Tarde. En esa pausa desconocida donde el tiempo desaparece, los ojos se expanden. En el interior despierta un Mesías. El velo del mundo está activado, permite entrar la luz en las profundidades dormidas. Un fluir alude al sentir presente, es casi un tai chi. La llama de dos colores atraviesa mi mente. Yo podría haberla ayudado desde ese primer día. Esas formas del viento me detienen, me sujetan al sol, filtran mi realidad, expanden un dolor nuevo en mí, me dictan perspectivas, me inducen a encender un fuego callado que les permita hablar. Por donde respiran sus brotes, una flor postergada trasluce en la cercanía. Hipnotiza el río, me convoca. Las nubes del río son moldes de un mantra disfrazado en la arena. El agua de lluvia delata los escondites. Solo los pájaros desde lo alto pueden dilucidar los nudos del ego. Trazos inconclusos de la luz en la materia, recesos en sombra, el sol atrapado por el viento. Desatar el nudo es enfrentar la indiferencia,
hacer lo propio con el restante, acercarse a la dualidad, desafiarla, perder protagonista, pasar de sujeto a fusión. De mirar con un velo de casi no poder a devenir pájaro o avatar, de serpiente a tortuga cuando sueña que puede caminar en su interior, se apodera de su hábitat, ocupa su lugar, es un cuenco lábil y le da forma. Lleva la piel de su caparazón dibujada por la serpiente. Los puntos en su caparazón son estrellas fugaces de miles de noches. Líquido amniótico, la huella de otras galaxias. En la brisa de estejo oscuridades del agua, aliso la superficie y resisto. Inmunizado soy un pájaro sustituto que necesita perderse. Adentro del espejo resucitó ese pájaro herido. Reconstruyo mundos pequeños, reparo el vacío con mi memoria. Escucho la voz de mi padre en un pájaro que pasa. Escucho la voz de mi padre en un pájaro que pasa. En la medida en que sigo al sonido, los velos comienzan a desaparecer para deslizar la parte oculta del agua. Lo insonoro regenera los ciclos de la marea. La garza delinea bajo la tierra los extremos. El vuelo de esa garza azul habita mis sueños, viaja rumbo a mi padre. Garzas de colores atraviesan el cielo, son collares cósmicos, bandadas que modifican los estados de conciencia de quien pueda verlas. Sobre un límite la mujer ata nudos en el aire, reconecta lo inconexo ahora. Descalza transita el curso del río, hace equilibrio sobre la sombra del horizonte. Ella creyó que no llovía siempre, duerme disfrazada de pez. Un cordón primitivo pendula el eje a reparar. Y a pesar de la lluvia todo se vuelve diáfano, la rama elige al hombre. El autor es el talentoso Néstor Chebterab, y Néstor nace el 5 de febrero de 1960 en Mar del Plata, provincia de Buenos Aires, Argentina. Ha publicado los poemarios Sonomama con Viajera Editorial en el año 2012. También publicó La fauna de un topacio con Viajera Editorial en el año 2017. Este autor integra las antologías Voces de América Latina que se presentó en la Feria Internacional del Libro de Guadalajara, México, en el año 2016. También está Néstor en la antología Voces del Vino del año 2017, ambas compiladas por María Palitacci. También 21 poetas latinoamericanos por la paz, editado por Leticia Luna en el año 2017. Suma Poética, compilado por Lidia Vinciguerra, con su poemario La piel gruesa del mundo en el año 2016. También Néstor está en la antología Cómo decir, en ruinas circulares de la colección Torre de Babel.
a cargo de Patricia Vence Castilla, del año 2017. Entramar, otra antología de Néstor Cheb-Terrab, Entramar, compilado por Edilson Villa, de Yakura Ediciones, del año 2018. En la contratapa del libro se lee que si en los siguientes libros de Néstor Cheb-Terrab primaba un lenguaje exaltado, reflejo de una frondosa sucesión de imágenes, pero en esta nueva entrega que nos hace Néstor, denominada El azar del viento, el poeta observa y en esta nueva entrega aquel barroquismo exacerbado se dio ante el dictado de una voz más serena y sutil visión. En este caso es la naturaleza, y el poeta observa, y a medida que lo hace va mutando junto a lo que ve, obedece a la lenta metamorfosis que se produce en la contemplación. El primer estado sería el de ese hombre solo interrogando todo lo que lo rodea. En el segundo, el entorno y él se integran hasta ser uno, los dos. Y en el tercero sucede una expansión pánica o una ascensión cósmica, que ambos se incorporan a esa marea atravesada por múltiples dimensiones en un tiempo. Sin tiempo y sin memoria, como diría el poeta Jacobo Regen, disuelto en esa mutación, más que hablar de él, deja que esa totalidad se exprese a través de un río, de un ave, de una llama. Y es entonces que sus palabras son como una leve llovizna donde todo ese mundo trasciende y se transparenta. Ocurre en El azar y el viento, en estos poemas que llevan una luz que no se detiene, que se lleva todo lo que se ve, porque han nacido de un golpe de asombro y de inocencia. Esos instantes leves, inefables, pero cargados de significación, le han dictado a Néstor Cheb-Terrab el tono que posiblemente sea el de su voz en la poesía, o una de ellas, pues siempre y cuando de su voz es la poesía, y son legítimas, al tener otras voces evita que eventualmente el poeta ceda al facilismo de un lenguaje que domina. Y en esta tapa del libro, en esta contratapa, nos está hablando Leopoldo Castilla, y dice Leopoldo: Néstor, mi amigo, me mostró estos poemas con ese desconcierto hechizado del que viene de cruzar un campo de maravillas, casi sin saber qué le había pasado. Entre el lector en este río lleno de invisibles y oiga lo que va diciendo despacito, lo que emerge de su hondura, iluminando. Deje que lo lleve y sienta cómo hasta las sombras se le vuelve cristalino. Todo esto nos dijo Leopoldo Castilla en la contratapa del libro, y en la voz soy Fernando Castaño, de La Rioja, Argentina. Saludos a todos. El instinto para mí es como un radar que uno tiene. Yo voy caminando y de repente me fusiono con la naturaleza. Es como que de a poquito me voy olvidando de mi presencia
y empiezo a observar algo que me asombra, como cuando era chico y me bajaba del caballo, que me llevaba una persona a andar a caballo, juntaba las piedras de mica y estaba asombrado por los brillos. Me pasa lo mismo cuando yo estoy tomando una foto de algo que me deslumbra, es como un radar, como algo que me asombra y me hipnotiza.